abo bantu ntibamujya barashoboye kuba batamujya ariko ni kwa gufuha nyene tuvuga aba ari gufuha gusa utamwanka umukunda nyene yana ariho umutima uterera kugira wumve nyene kumeze neza bivanye nawe wumvise nuko abamerewe nyene ni kakantu nyene kagaruka ari kumwe n'undi muntu ari ku kazi afise agasekreteri keza urumva yego atakafise agasekreteri baba we kaya agasekreteri kagiye kanzu ijya jipo yego urumva ko usanga mu mutwe wuzuye ugasanga wujujwe nibi naba wa musekreteri afise agakanzu kagufi nako akajipo kagufi ubaze bukebuke apana gusara genda bukebuke umubaze buke kuko hari umuntu uza Kuko les amis ndabaramukije cyane mumeze neza murakomeye ni Arli naye ndabakumbuye murabizi kandi ndabakunda cyane hano ni kuri Peace International TV murazi ko twama tubagira ibintu vyiza gose hama ndabibutsa kandi utaragira subscribe abikore n'utaragira like abikore na kino kiganiro nitwagishirako muce mugira share kugira mugisange n'abandi so rero ndabatera inkuru no munsi mfise abashitsi vraiment batesa barenze ndabibatuye hama ndanabibutsa ko tudasanzwe dukora ibi byonyene murazi ko dusanzwe dufise umukameraman arenze abikora neza uza kuba bikeneye byose araza kumbaza siko ufise mariage canke dote ibintu vy'imanza zose muca muturondera ngaho muca mubona numero mushobora kudutorako rero nayiko ndababwira ntanguye nti no musi dufise abashitsi badasanzwe je nababwiye ko nzoguma ndabazana ibintu bimeze neza tuza gusubira kuganira ku kintu cerekeye jalousie rero sinobivuga ko byose ntaranabakira ndazi aho muca mumva jalousie muri bica arico gufuha kandi gufuha nuva gufuhira rero wese ya abari ba muntu nyene muca muvyumva rero ndasaba tumire reka mbanze ndabakire kugira ngo babidondore bababwire n'abari bo munabamenye quand même reka mpere rero ibamfu bwanje ndi kumwe n'umwigeme mwiza ameze neza reka ndamuhe kaza bibwira ari we ababwira n'akazina kanyu abaramutse karibu cyane mukunzi wacu murakoze cyane nitwa Delicia Kimana yego abandi umutumire mushasha hano murakoze uriga urakora uri mu mama mbega navuze umwigeme mugabo ndashaka kuba nihenze oya umukobwa yego none kuri ico kinone je ndakunda abakobwa beza bashi nubwo ntari umuhungu ni ngorane ariko ndashimana ko Imana yangize umukobwa rero karibu cane musanze mukora biki mu buzima business isanzwe yego urumva urashobora no kumpa akazi naje ko je ndakunda gukora nukuri aha ni hagukwiye oya erega umuntu aja ahantu henshi basha nukuri baje abe makenda yabone ego ok merci beaucoup ndase undi mutumira adasanzwe arenze ndabibatuye reka ndabwakire cyane karibu murakoze cyane yo nkuko mumbona mu bwami bwa Peace International TV muri kumwe na great man ok merci beaucoup kumenga nyene uri ibintu by'ibi uvuze gute witwa gute great man nabyo nashaka gusubira bumva bari tudatevye murabona ko hari abantu barenze kandi baracabara jeune baracara jeune kweri kandi merci beaucoup kutwitaba natangwe mvuga ko zo kuvugana ku kintu cerekeye jalousie muri relation amoureuse apana nk'ubunyi urabona ko uyu reka afate ko ari umugenzi n'umusi w'umujama kubera twamenyanye urumva sinaba ngo nce ndamufuhira shaka kuvuga iryo jalousie yo muri relation amoureuse est-ce que irakenewe la jalousie imaze iki muri relation mbega itabayeho ça veut dire que umuntu atagukunda muravyumva mwavyumvise byari ivyo rero niyo mpamvu nahamagaye abantu banubwira tubivugane ko twumvirize kuko hari abo usanga batayemera hari abandi bakubwira ati je utamfuye vraiment utamfuye oya je sinzi reka rero ntangure kuri mademoiselle Delicia mugabo bavuze ngo bavuga madame mademoiselle baragi kuyeho sinzi ko bagikuye nuko babyanze madame Delicia wewe kuri mwebwe jalousie est-ce qu'il irakenewe muri relation amoureuse mbega ibayeho hariho iciza cayo canke hari icimaze mbega itabayeho wewe nk'umutipe watagufuhiye
bisigura yuko atagukunda kazi. Urakoze ku ruhande rwanje nibaza ko jalousie idakenewe. Simvuze ngo ntikenewe kubera bashano bisigura gute. Hari igihe usanga wayigize kuko ni emotion ni sentiment ziza gutyo nyene atavyo wigira hama ugaca usanga bibaye kundi kuntu usanga ukavuga muvuza amajambo adakenewe usanga umubwiye ibintu uvuze ugasanga uramumanse de respect ivyo byose bikagenda vyerekana ko idakenewe. Ku ruhande rwanje nuko je ntikenewe ndi contre cyane. Donc mutipa wagufuhiye nyene ni kidi gufuha urashavura. Urumva urashavura ugasanga uramenashije uwo wundi uramwagresheje cyangwa uramubwiye ibintu uramublesheje. Mbega gatoya iyo umuntu afuhiye uwundi biba byavuye kuki kenshi. Donc tuko turavuga muri relation amoureuse ku muhungu n'umukobwa iyo bakundana ko tuko turavuga urumva birinze bitangura muri nko muri copinage et fiançailles urumva mu rugo byizo n'ibindi bindi then tuko ndavuga umuhungu n'umukobwa iyo bakundana harinze habi iyo jalousie biba byavuye kuki kutizerana confiance nke. Iyo mutizeranye rero muraba mwita ngo murakundana muri kumwe urumva kidi ko mukundana muri kumwe rero utamwizeye uca usanga wagize ya jalousie ugasanga wamufuhiye ubonye ari kumwe no urumva utasanga api ivyo byose abakeneye kubimenya urumva ivyo byose abakeneye kubimenya urumva sinzi jalousie ni nkenewe. Merci beaucoup. Donc kuri wewe uvuga ati agufuhira cyangwa atagufuhira wumva ko menga we kandi ntumva ko ushaka kumufuhira ubumwizeye. Jemba ndamwizeye. Okay. Reka twakira undi mukunzi wacu hano ndamubaze nawe uko avyumva. Est-ce que wewe jalousie cyangwa gufuhira umukobwa mukundana cyangwa wowe yo gufuhira atagufuhiye hari ikibazo cyangwa agufuhiye nico kintu cyo kwemeza neza ko agukunda cyangwa wewe umufuhiye nico kintu cyo mwemeza bien ko ati vraiment arankunda umutipe wanje. Merci. So ku ruhande rw'iwanje ukuntu bimeze umuntu nkunda ntegeza kumufuhira nyene kubera je gufuha ndabifana sana kubera ndamukunda yani ni ngombwa ndamwitwararike ndamaze ati bimeze gute bajye muri kumwe ni bande kugira numve nyene kugira ntagire ntance mu ryaho ibintu nk'ibyo. Hajya rero umuntu mukunda ushoye kumwitwararika ukamubaza bari kumwe n'abantu utazi ukamubaza ni bande kugira wumve ko bigenda neza wumve ibyo ari byo. Hagiye bara bashaka nyene kumugutwara cyangwa ibindi nyene umva jalousie kabisa ni ngombwa ndayigira. Urumva wumva kumenga ni nko kumurinda. Ego kandi kubera ubu mukundo umva abandi no mumva yo kumwitwararika nyene kugira byose bigende neza nyene. Baja birakaze bure jalousie ni hatari urumva hari umuntu we wanje nzomufuhira mpaka kugera no mu busaza. Urumva avuze ngo kumukingira urumva kumukingira ngo kugira ntibamuce mu ryahumye. Ego urumva rero urumva amaze kuvuga ngo ntibamuce mu ryahumye urumva ko ya confiance yagiye nta igihari. Urumva rero uvuze ngo kumuca mu ryahumye ntumwizeye hama kandi ntimuri kumwe. Oya mba ndamwizeye. Oya kandi bacamuguca mu ryahumye kubera umutima nje w'umukunda sana umva umutima nje ni kugumuterera rero umwanya ndamubaza uko amerewe abo bari kumwe kugira numve umutekano we muri rusange ingene umerewe. Sino ntabari kuvuga ko confiance bidahari abo kugira nyene numvereye rema ibyo ari byo nyene kugira imana amahoro mu rukundo nyene ki abari kumwe n'abantu kidi ko ari kumwe n'abantu ntibamujya urumva abo bantu ntibamujya barashoye kuba batamujya ariko ni kwa gufuha nyene tuvuga abari gufuha gusa utamwanka umukunda nyene yana ari umutima uterera kugira wumve nyene kumeze neza bivanye nawe wumvise nuko abamerewe nyene. Yatanda babaze mbega umuntu atagufuhiye je hari ukuntu mara nibaza none umuntu arinza gufuhira kwanza nuko atahari ikintu yavuze Delicia
umuntu ko ata confiance abagufitiye ntaba kwizeye none ni gute nshobora kubona nka Delisia turakundana nkabona ari kumwe n'undi mutipe nkatunambwira ati nkujya yarinde kandi ndazi ko kenshi bikunda kuba impamvu twazanye kino kiganiro ni kubera nzi ko aha hanze birasaze vraiment ugasanga relation irahagaze kubera yabonye umuntu urumva hari igihe usanga umuntu ari cool sana ameze bien atari inkuru sana ukabonye n'abantu benshi ugasanga rero nk'ubunye iro type arabonye umuntu atarasanzwe azi w'umuhungu akaca yibaza n'uyundi muntu ngira yagize urumva rero nako ndakubaza none atagufuhiye wewe umukobwa urumva ko wavuze ati ubwiriza kumufuhira mbega nawe oya wewe abwiriza kugufuhira nawe aramfuhira nyene kandi uko kumfura si ngo abanyansi abarugira nyene iwumve byose ko bimeze neza nyene nakakurinde ubone nyene ko ukunzwe nanje niho ni santare zenye watera nyitwararitse yanaguma amba hafu umwanya n'umwanya nk'ubunye abonye nk'ubunye uri kumwe n'umujama wawe w'umukobwa kandi asanzwe abizi ko ari umugenzi wawe akaja ngakaca akaranda imitsi kubera burya urukundo biruma n'ikindi kintu utaranatahura n'ico arico je nibaza yego urukundo ruva ku Mana kandi burya n'Imana irafuha ku bantu bazi ijambo ry'Imana Imana yacu irafuha kandi irafise n'ubwizigirwa kandi urumva kugira ikwizere nuko hari ibintu kanaka hari ukuntu bumeze ariko rero twe turi abantu kandi turi kwisi urashaka kubona ko umuntu agukunda vy'ukuri hamukabona ariko mo n'undi muntu kumva naco bigutwaye hari n'undi muntu uzamuvuga ati jewe utafuhiye nukuri ko Imana cyambona kutankunda urumva rero nawe uri muri uwo mugwi bikomeze kabisa ubona mengo urankuye ko ibiganza urumva ushaka ko buri mwanya ku kazi yumvira wewe mu mutwe yumvira wewe akamesaje akape atakwandikiye n'ingorane murabipfa ntiwumva none ko ari vya bindi ndakubwira shaka nyina guma mbaza bimeze gute bajya ni bande kugira nanje umutima wanje kume mu kibanza fresh mugabo rero ivyo navyo usanga bitera ingorane usanga kubera nk'ubu Delisia tubwiye ko akora business nawe sinanakubaje n'ikintu ukora sorry je mu buzima bwe wanje ndaririmba nyene okay ndumuririmbyi nkongera nyene nkakora akazi nyene akazi kose ka mirasiyo ndashoboye kugakora ibazere nk'umuririmbyi ngene usanga afise abantu benshi ushobora kuba ari abantu bagufana abakobwa bagukunda nyene bakunda ingene uririmba pana bagukunda bashaka kusohoka iyo bimbaje nk'ibyo ndabimusigura kandi kubera bazi ndamuha umuco nyene wabyo akabitahura nyene okay none Deri wewe ndipo wagufuhiye ko ruvuga ngo ni manque de confiance agufuhiye urumva umenga ntushaka kumenya ivyo ati none ujye mari kumwe n'indi kuko rero n'abantu bashaka kubikora akabigira nyine kugira ngo arabe ko basi wofuha basi urumva wowe nubwo yogira iki nubwo yoba abikunda ashaka kumufuhira akabikubwira ati shushu je mba nshaka yo kumfuhira bashaka ndabibone neza ko okay jewe sindavyita gufuha ndavyita kubaza bisanzwe ego ubajije nta kibi cyo kubaza nta muntu nta tegeko ryo guhanwa kubera wabajije riratse ariko uramubaza ati ujya ninde sinamumenye ukamubaza bisanzwe umutekano kandi umwubashe umutekano kandi uri pose apana ibintu byo kuguruka hari abantu ujye mwari kumwe imitsi karanda ujya ninde ujye two gute ujya nuwahe abakobwa bose bikora neza gose uri pose ukabimubaza umwubashe urumva umwubashe ukamubaza ati ujya mu sinamumenye ati ninde hama atashe bwije canke yakubwiye ati nagiye aha akaca kwandikira tevye akaca kubwira niho nigitaha mbira ati gari bwije ukamubwira buke ya respect nyene kubera abagabo burya ngo barakunze icubahiro cyane utuje nivyo oye simpaka ngo umwereke ko wasaze ko wambaye amababi ku mutwe ko ugira uzikure mwibarabara no uramubwira buke ukamubaza urumva ukamubaza buke kugira nawe kandi hajya uzurabe umubajije cyane nk'ubu umubajije ujye muntu ninde ibi ntakwishura ati bifata ugushaka kandi akubwiye ati bifata ugushaka wifata uko nyene bifata uko ushaka biragusha urumva akubwira ati yaha urumva ni naka ibiki akakubwira nyene urumva abashaka yuko nawe uba umanuka none ntiyumva ko hari igihe usanga nk'ubu
murakundana hari ukuntu aca yumva umenga arafise liberté totale umenga yokundana n'undi mukobwa kubera azi ko wewe uri pose umenga ntaco bitwaye arashobora no kwikundira kandi gasitome nyene bakaza barisohokanira kubera abona ko ataco bigutwaye wewe arashobora kuca bikorera icoye akumva umenga umugore wanje ntavyo yitaye canke umushusho wanje ntavyo yitaye ivyonye oya ni je nakubwiye ko ari kubaza urumva apana vya bindi vyo gusara vyo kuja hejuru kuja kwibati hejuru oya sivyavuze urumva hama ikindi naco ko yuko yokundana n'uwundi n'uburenganzira bwiwe urumva n'uburenganzira bwiwe bwo gukundana n'uwundi Bujumbura abakobwa ni benshi beza wa mukobwa ni benshi beza ni benshi gose urumva rero ko wewe abona yuko utamusatisfeza kacaja ku wundi n'uburenganzira bwiwe ntiyovuga ngo urumva ngo twahebanye kubera kandi urazi ko hariho abantu par exemple ugasanga arakubajije ati bya ninde ukacumubwira ati numukuza wanje ngo bakuzasha ngo bakuza ngo baragize ngo bakuza baragisibije akabwira ngo bakuza kandi ugasanga numukuza wawe vya vrai mugabo ukaca usanga avuze ngo bakuzasha ngo bakuza urumva aho ni kwa kuntu ndiko ndakubwira urashaka kumubwira posement utekanye utekereje urumva ukabimubaza sindabivuze ku mukobwa gusa ndabivuze no ku muhungu n'umuhungu kuko n'umukobwa n'umuntu urumva n'umuntu aragira umutima mubi aragira ubwoba hari igihe avuga ati none uyu muntu abaza agahakwa kunkubita ubwo mu rugo niho twagira mariage bizogenda gute urumva uko rero n'abantu bakiri pardon ntaguciriyemo hari igihe abantu usanga bakiri muri relation bakubitwa kubera yasanze ari kumwe n'undi mutipe ukasanga amakofi ujye ninde uretse ngenda kugurira ibikini biki byose amukaca kandi ntiyabanje no kubaza kanko usaba yuko hoba ikiganiro ava yuko umuntu nyene yerekanisha vuba fise kanko babanza kuyaga urumva akakubaza buke buke akakubwira kuko nawe uragira ubwoba uravuga ati none uyu muntu ankankamira uko hari umuntu agukankamira ukumva n'impunzi iragurutse urumva ukumva n'impunzi iragurutse ukavuga ati none uyu muntu bigenda gute niho muhira mu rugo niho twabana niko fatoshirako ego ya birumvikana reka mbaze gato urumva ko uri contre mu bisanzwe uri contre na jalousie urumva ko wowe ukuntu uri kurabivuga donc karashobora kuba mugabo ukamu nyene hari emotion ni sentiment ibintu bishika mugabo numva ntushaka numva ko ari cyo kintu kanaka ari cyo kintu cyo kwereka yuko agukunda canke akwitayeho canke aguma kwiyumvira umwanya wose nabiye ibintu byo kuguma kwiyumvira umwanya wose none wewe akazi kogenda neza gute bishoboka we mu mutwari mu mukobwa canke umuhungu muri isaha Ariela akorana n'abahungu batanu iyo ni example akorana n'abahungu batanu muri tujya duhungu aho akaca kabagahungu urumva aho gaca kabagahungu ati muri tujya duhungu dutanu harimo kamwe canke tubiri tumwiruka inyuma ivyo rero byishizemwo menya yuko wewe urahahurira n'ikibazo ego urahahurira n'ikibazo gikomeye gose ugasanga biravuyemo n'intandaro yo guhebana mugahebana burundu kubera ku kantu gusa urumva mu mutwe harimo umukobwa Ariela akorana n'abahungu batanu harimo tubiri tumukunda tumuriko turamurondera akabona umwe arakwandikiye ngo none nkuye ngo yamasano n'ayakazi urumva nivyo nanka bon urumva ko muratandukanye n'uyu bavuga yuko abwiriza kuzera mubaza uri mu biki uri gukora iki uri hehe ibaze nubwo abazi kuri ku kazi aguma kubaza ati imeze gute mugabo mva ko harimo umuruho mugabo ngaho nawe nta muruho urimo bivana n'ukuntu bigira n'ukuntu bigira nka je ukuntu ndabigira nyene apana kugira ndamurya uruhu yani iyo ndamwege nyene ko ndamuri hafi yiwe nyene ko ndamukunda nyene aho gaderi ndakubaza kuko wavuze yuko nyene bidakenewe siko mu rugo umuntu abwiriza kuguma agufuhira kubera ko abagufise n'uwawe ntushaka ko hari uwundi muntu nyene uravyumva nk'ubunye nk'abo tuba dukundana ubunye ntuburi sure neza ko ego siniko ndavuga ko bari mu rugo ndiko ndavuga avant mariage rero mumaze kugira mariage naho aba ari uwawe siko none naho niho wamufuhira kandi ari uwawe
none erego ashaka kubona ariko n'undi muntu kaca ubwira urazi ndakubwira le fait yuko ari kumwe n'undi muntu en fait ni kakantu nyene kagaruka ari kumwe n'undi muntu ari ku kazi afise agasekreteri keza urumva yego atagafise baba we kaya gasekreteri kagiye kanzu ijya jipo yego urumva ko usanga mu umutwe wuzuye ugasanga wujujwe wa musekreteri afise agakanzu kagufi nako kajipo kagufi yambaye agashati gafise amabuto yafunguruye ugasanga umutwe wuzuye n'akazi ntushobora gukora kandi mubana mu nzu urumva kandi mubana mu nzu mutaha hamwe ntumva yuko ari bya bintu ni hahandi nyene usanga umutwe wagiye watakaye alors que mubana premièrement mwizerana ico kintu kihabuze urugo ruba rusambutse niko bimeze sino mu rugo gusa na relation isanzwe umuntu mukundana kuko ntihahajya sinzi nk'abana bu bakunda marambona bakundana barikiri bato ariko hajya byari bikwiye ko abantu bakundana bagendana bakuze urumva bakuze kuko bakuze mu mutwe bari mature bakuze mu mutwe kuko ugiye gukundana ukiri umwana byo birakonona urumva uzoza gukundana n'umugabo azogutwara twaraheze ataki kuryohera n'ubu burura urumva rero nariko ndakubwira nti vyari bikwiye ko mukundana mukuze mukamenyana apana gufa kubisimbiramwo nk'ubu sinzi hari ababisimbiramwo ngo twabaye abagenzi ngo turwamo guhama ngo urumva ngo bica biratse ntahandi nyene kuko 3 mois ntubuza abagenzi biwe 3 mois n'abavyeyi nabo bivukana ntabubuzi hariho umuntu akubona akavuga kaya gakobwa ni kande amakacaza sheri kaya gakobwa ni kande namonye muri kumwe kandi mwasezeranye muyambiranye urumva acha ubwira ati ni mutoye wanje wamwishura gute usubiza yiki yakubwiye uko si handi nyene ucumaramara gasanga wavugiye ubusa wavuze amajambo menshi ni handi suko usanga wavuze ibintu tovuze usanga wakoze ivyo utokoze rero kwa gufuha je gufuha mvuga kubaza bukebuke ubaze bukebuke apana gusara genda bukebuke umubaze buke kuko hari umuntu uza gusara ujya ninde aya masaha we ntayibona ahura kwijeneza mu mutwe ahura kwijeneza mu mutwe urakomeye urugutuka n'amakofu kayarya hama ubundi agaca akakuraba wamubwiye wahagurutse wazungurutse wagize gute gaca kubwira akakuraba makaca haguruka kagenda kugira yiyibagiza amakofe yobagira guhuyo mwana yego akaca kaguruka akaca yigira urumva nawe n'umuntu aba ari umuntu muzima handi ho aragutabira nyiruga hari abantu bakubitwa aha nuko utabajije abandi hanze je sindakubitwa okay muga hanze hari abakubitwa reka duhe umwanya uyu mustar wacu nawe urumva nk'ubu bishite ukaba uri mu rugo umugore wawe gasanga ari kumwe n'undi muntu nyene ukabona bagumanye vyatari ntumuzi neza birashobora gushuka mufuhira nyene ugasanga nyene uravuze nabi muri ako kanya so je ukuntu bimeze ukuntu no bigenza no mubaza nyene muri ya ntumbero yanje ndamufuhiramo nko murindira mu gatanu ntumubariza aho nyene wasi no mubaza bakiri kumwe na wa muntu ndamurindira bavanye muri ya ntumbero yanje mfuhamo nkamubaza bimeze gute urya naka nibikiko mu mazi umwanya muri ibi bimeze gute yego akansigurira nkabitahura nyene kabisa urumva ko ari uri umuntu aciye bugufi nyene kuko bari kugira nyene numve nyene umutekano we kumeze neza sino ntabakugenda mushwane nk'ubura mubonye barayambiranye aramuhaye na bizu yo ngaha aho urisive mako udavusanga ngo tugende nomubwira aho nyene ngaho no mureka nyene bigahera no mureka bigahera nkamubaza turi babiri nyene donc vyakubabaje nyene nkamubaza nyene kumusiga nk'umwari mwagiye nko mu rubanza oya sinomusiga kwa barakagufa kanje dede mba naraye amajuru ndiko ndagatigita yego sha rero mva sinogata kubera ibyo muzika romantique byatari vraiment
rero mubaza nyene turi pose turi babi nkamaze ati urya bimeze gute panze gute hama kambwira nyene ego kwa n'ibintu bisanzwe nyene donc n'igihe nyene wabona ari kumwe nk'ububishitse wabuze ko bishobora gushika akagucamwo ugasanga nyene vyashitse tu kubera umubiri n'umubiri none anciyemo nkamufata nkamufata baca bihera mva twovugana nyene uko bimeze hama bihera bigahera bidahera nawe mva twobimenya iyo bishitse bibaye byashitse none nk'ubunye urumva nk'uyonye mwe musanzwe mufuhiranira reka ndabivuga uko wonye hama akaba yakuvanze akaca bikubwira ati no kurisha byashitse nyene byashitse hari abantu bari honnête bavugisha ukuri ubwo ati nukuri byashitse hari umutipe twari kumwe bica bigenda uku nuku yamaze kubikubwira woca ufata ingingo iyihe wewe so yagize volonté akabimbwira nta miliyoni ndabimubaza no mutahura nkamubwira urukundo nirwo bava rugabanuka iwanje ni gwishi ni nk'ubutare muri Kongo ntaho goca umva no mutahura uko kuntu yo yagize ishaka byo kubimbwa je nta nabimubajije umva ndije bayitoye ikosa yakoze ufite urukundo rwijura umuntu mwitse umva no mutahura nyene nkamubwira ati rero ntuzobigira umwuga umva umujiji wawe marahiriwe aguwe neza muri byose ndagutahije aho uri hose sinamubaje ko musi cyanta mufise mbwa ndagutahije wowe umushushu wiwe hari ikintu mpora mbona hari ikintu Delicia yavuze je nta n'umuntu ndiho ndashigikira muri bose mugabo bari ko bavuga ibintu vyumvikana kuko hari igihe usanga by'ukuri byakujemwo ugafuhira ukunda mbese ukanasanga umuntu umenga byari bikenewe ko umufuhira ukamukebura akamenya ati rega shushu wanje umukunzi wanje biramubabaza siko kuko hari igihe usanga umuntu ari umujama ari cool bya bintu hari ikintu navuze ngitangura ugasanga ari cool byatari akabona menga Delicia naco bimutwaye hama muga kubera mwabuze ko ari sentiment ni ikintu kiri mu muntu nyene usanga byashitse urumva rero ugasanga nyene aravuze ati none kuri Delicia atamfuhira urumva ni ibintu rero bishika mugabo nanje hari ikintu natahuyemwo hari igihe usanga nyene umenga nta confiance umuntu agufitiye umenga nta kwizeye siko umenga nyene ndamufira kubera iki ndamwizeye hari yambwiye ko ari mu kazi ndizeye ko ari yari yagira secrétaire mwiza canke mubi nimba mbwira ko nkunda ni jewe wa mbere mwiza siko ego ni jewe wa mbere mwiza rero tuko turarangiza ikiganiro cacu kiri ku musozo reka mbaze Delicia ku kintu ko wanura abakobwa sikuta abakobwa kubera wewe wabaserukiye ko umukobwa bishobora gushaka abafuha kubera hari abahungu usanga baguma bagenda n'abakobwa benshi kandi ugasanga vraiment sikugendana gusa ugasanga harimo akandi kantu urumva ko usanga umukobwa biramubabaza mugabo ngaho nawe biba bikenewe kuvuga ati vraiment basika hari abantu usanga babuza kabuda ntimusibe kuvugana wowe nyene umuhungu gahe bukitora ikosa ikintu cabaye ati jewe umukunzi wanje namushavuje rero ni igiki wobwira nk'abakobwa bishika bagafuha ama bakikomporte uko atariko kasanga ari karatuka umuhungu wiwe canke ari karamubwira nabi kandi abahungu tuzi ko bakunda icubahiro ni igiki wobahanura abantu nk'abo canke nimba bikora uti bikora uko canke sinzi merci turangize abakobwa ico nabahanura si abakobwa gusa ego reka mvuga ku bakobwa abakobwa ikintu nabahanura ni kubivuga wicishe bugufi kubaza apana ibibazo nka 5 bikurikirana apana ibibazo 5 kubaza ibibazo 2 hama mukaganira hamukamubaza ati none ko nabonye urumva cyangwa ugasanga yagutelefone akakubura haca yibaza ati okay ari mu bahungu cyangwa mu bakobwa nta bindi urumva ikintu ni kubaza umubaze kandi kubaza si bibi hage hano n'umuntu urazi ko kubaza umushobora kubiva ngo none kubera kutambaza cyangwa nababwira hari igihe nyine uvuga ati none akabigira kugira arabe ko hari ikintu basi ushobora no kubaza kugira cyangwa na Delicia nimba arakomeye neza ameze neza ugasanga biramubabaje ko utamubajije ukamubaza ati jewe nari mfite ikibazo hama ari ikintu nk'ubu ugasanga afite abandi bakobwa apana bimwe wumva ukanavyibonera urumva ukanavyibonera
ukabibona nk'uwa ama message hari abantu babafatana ama message iyo message yibonye apana ivya bindi vyo kuguruka ukamubwira buke ati mugabo jewe ibi ntavyo nkunda urumva ukabimubarira uhoze uri umutima bakareka hinge gato bakareka no kuraba nk'umuntu usanga agiye kuraba muri telefone oya wocu sara wocu sara urumva niyo banki ugiye kuraba muri telefone y'umuhungu umukundana ubushaka yiki kushaka hari igihe usanga avugana umukuzina wawe uretse ko ari abakuzana ugasanga bari bavugana nk'abantu iyo ni indisije dogira ikindi gihe kubera ibintu byo kuja amatelefone vraiment biragwaza mu mutwe abantu oya telefone wocu sara kandi urumva ni hahandi mwavuga ati umuntu atagufuhiye hari igihe uvuga ati kubera iki no atagufuhiye bien sûr hama ntakubaze mbe ujye mwari kumwe n'indi hari n'igihe nawe aca yijeje akaguma yandikira message bisanzwe n'abandi kubera azi ko ntuza gufuya mu message muri telefone yawe turabe uyu ninde yari ninde nuwaheye uyu nuwahe Delisa ninde ugasanga canke mbesha papi ninde Gaston uyu mutipe mbona ninde aba ni bande ugasanga ikibazo rero muvyo tuzobigaruka ko hanyuma ndabimemereye telefone uko yubaha okay merci ukamubaza bukebuke je nico mvuga cane ni kubaza hama kandi apana kubaza nkukumenga uri mbwira bimeze gute ibi ni biki abageni bande sinyamira babi oya saho suko urumva kuko hari umuntu mubaza ibibazo bitanu akaca kura mu maso akaca yihorera ntagira nakimwe kwishura ukora iki kutamuvugisha ku nguvu uramubaza bukebuke nk'umwana yarezwe urumva nk'umuntu afise umutima mu kibanza murakoze cyane reka umwanya mustaha wacu nawe atubwire ico wobwira ugwaruka uyu munsi canke abantu bari mu rugo hari igihe usanga nyene bibaho nyene gufuha bo mwavuze ko abwiza gufuhira nk'umuntu ariko aratura muri kano kanya woshobora kumubwira iki umuntu ariko aratura muri kanya ikintu ca mbere namubwira agire subscribe kuri channel ya YouTube ya Peace International TV kugira abandanye nk'ibiganiro n'ibindi byose biri nyuma byimirije kuza ico no hanura abakundana n'abimirije gukundana n'abasanzwe bakundanye nuko gukundana bo bigira umwuga stadire bakamenya kubumbwa nabo bafise ibintu byo kuvangavangana bakabigira indahiro kugira urukundo rugende neza niko nibyo je nababwira kabisa akamufuhira mugabo nyene muganira akamufuhira atamwanse canke atamwikeka ibindi kugira nyene abone ko amwitayeho kabisa kandi anabonye n'umuntu bari kumwe akamubaza ati eske ni sawa ntamubarize ngaho direct amanze areke baheze ibyo barimo hama bazi bari poze nyene kugira nawe nabone ko amwitayeho kandi amwubashe murakoze cyane ndagushimiye nanda bashimiye cyane mwakoze cyane kwitaba ubutumire bwacu nejo ntera kamo nzabitaba kabisa ego kandi wewe watubwiye ko naririmba zonaguhamagara n'ikindi gihe utubwire kwanza kuvyerekeye umwuga murakoze cyane kabisa thank you n'ikindi gihe ndibaza muzoze ndahari kabisa murakoze nabonye ibintu bya mwabibonye reka rero mikaze no Cedere Delisi wakoze cyane wakoze turagushimiye ko nawe watwitabye ndatuma mufise ibintu byinshi mujamwo mwakoze cyane nzira ko ndikindi gihe twabatumye ko kubera numvise ko mufise ibintu byinshi cyo kubwira la jeunesse ino munsi hari igihe usanga nyene hari ibintu bitugora kandi nawe ndabona ko ukiri muto ya mugabo wagerageza kutubwira ibintu nyene waravyigiye cyane waravyigiye murakoze cyane rero nize ko n'ikindi gihe twabatumye ko muzoza kandi mwakoze kudutera iteka ego murakoze cyane rero mugira ibihe byiza so yari Arlie abakunda cyane natiko ndabitayeho vraiment ndabakunda narabwiye ko mutazigera mumbura ariko nabwiye ko mbwiza kunkumbura ego umuntu ukunda mbwiza kumukumbura so mustaha wacu yavuze ati utaragira subscribe abikore hamwe ucugana like ucugana share kugira ugipartage abandi babibone ko mwumvise ko ari ibintu bimeze neza murakoze cyane ndabashimiye ku bantu bakomeza kudukurikirana n'ikindi gihe turahari ku bwanyu ciao merci beaucoup